M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli mpulogalamu ino ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 15 August, ndipo lero lino pa 15 August mpingo umachita chaka cha kukwezedwa kwa Mayi Mariya kumwamba. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso, Chivumbulutso mutu wake wa 11, ndime yake ya 19, nkudzapitanso mutu wake wa 12, ndime yake ya 1 kulekeza 6, ndi kudzamaliza ndi ndime yake ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Stephen Luciano kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri tsiku la lero akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto, 1 Akorinto mutu wake wa 15, ndime yake ya 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Aluse Chawinga kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino tsiku la lero ndi monga momwe adalembera Luka Woyera. Luka Woyera mutu wake wa 1, kuyambira ndime yake ya 39 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku Martyrs of Uganda, Kasina Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Chivumbulutso. Mudatsekuka nyumba ya Mulungu kumwamba. Kudaoneka chizindikiro chachikulu kuthambo. Panali mkazi ovala dzuwa, pansi pa mapazi ake panali mwezi, ndipo pamutu pake panali chisoti chaufumu cha nyenyezi 12. Mkaziyo anali ndi pakati, ndipo pa nthawi yochira adalira mokuwa chifukwa chakuwawa kwa kubala. Kudaonekanso chizindikiro china kuthambo. Panali chinjoka chachikulu chofiira cha mitu 7 ndi nyanga 10, ndipo pamutu uliwonse chidavala chisoti chaufumu, ndipo mchira wake chidakokolola chigawo chimodzi mwa zigawo zitatu za nyenyezi zakuthambo ndi kuzigwetsa pa dziko lapansi. Chinjokacho chidakayimirira pamaso pa mkazi uja amene anali pafupi kubala mwana, kuti mwanayo akangobadwa icho chimudye. Mkaziyo adabala mwana wamwamuna woyenera kudzalamulira anthu a mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Mwanayo adalandidwa kumanja kwa mayi wake kupita naye kwa Mulungu ndi ku mpando wake wachifumu. Pamenepo ndidamva mawu amphamvu kumwamba ali kunena kuti, "Tsopano Mulungu wathu waonetsa mphamvu zake ndiponso ufumu wake. Tsopano mfumu imene iye adayidzoza yaonetsa ulamuliro wake." Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, Khristu adaukadi kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka, kutsimikiza kuti ena onse amene adafa nawonso adzauka. Pakuti monga imfa idadza pansi pano kudzera mwa munthu, momwemonso kuuka kwa akufa kudadza kudzera mwa munthu. Monga anthu onse amamwalira chifukwa ndi ana a Adamu, momwemonso anthu onse adzauka chifukwa ali mwa Khristu. Ndipo pambuyo pake pamene Khristuyo adzabwera, iwonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimalizo chidzafika, pakuti Khristu ayenera kukhala mfumu mpaka Mulungu atagonjetsa adani ake onse. Mdani wotsiriza amene Mulungu adzamthetsa mphamvu ndiye imfa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri, ku mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa m'nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, "Ndinu odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu, mayi wa Ambuye wanga, mudzandiyendere? Chifukwatu pamene ndinamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi." Pamenepo Mariya adati, "Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditchula odala, pakuti Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amalemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya." Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3 adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero mpingo wa Katolika ukuchita chaka chokondwerera kukwezedwa kwa Mayi Mariya kumwamba. Apa timakhulupirira kuti Mayi Mariya adatengedwa ndipo adakwezedwa kupita kumwamba ndi thupi lomwe. Izitu zidali choncho chifukwa Mariya ndi mayi wa Mulungu, pomwe pa Chigiriki timanena kuti Theotokos. Choncho ngati Mayi Mariya anali mayi wa Mulungu, mwana wake Ambuye wathu Yesu Khristu sadakalola kuti thupi la mayi wake liwonongeke pansi pano. Ndi chifukwa chake timakhulupirira kuti Mayi Mariya adakwezedwa kupita kumwamba thupi lonse. Chiphunzitsochi chinavomerezedwa mu mpingo mwathu ndi Papa Piyo wachinambala 12, ndipo tsikuli padali pa 1 Novemba mchaka cha 1950. Ndipo izi adazinena kudzera mu kalata imene papayu adatulutsa, yomwe idali ndi mutu wa Chilatini omwe umatchedwa ndi dzina lakuti Munificentissimus Deus, womwe tikhoza kutanthauzira pa Chichewa kunena kuti ukulu kapena kuti ulemerero wa Mulungu. Pa Chichewa tikhoza kutero. Inu ndi ine tikudziwa bwino kuti ubale wathu ndi Mulungu udasokonekera, monga momwe timawerengera m'buku lija la Genesis, makamaka pa Genesis mutu wake wa 3. Koma ubale wathu ndi Mulungu utasokonekera, Mulungu sadatitaye, adationetsabe chikondi chake. Ndi chifukwa chake adatitumizira mwana wake kudzera mwa Mayi Mariya, kuti kudzera mwa Mayi Mariya chipulumutso chimene anthu ife pa dziko lapansi tidachitaya chibwererenso kwa ife. Ndipo ndi chifukwa chake kudzera mwa Mayi Mariya Mpulumutsi yemwe ndi Ambuye athu Yesu Khristu adabadwa. Nchifukwa chake tikati tionetsetse mu mthenga wathu wabwino wa lero wolembedwa ndi Luka woyera, tikumva za Mariya yemwe adapita kukayendera msuweni wake Elizabeti. Ndipo pamene adapita kwa Elizabeti, Elizabeti akuzindikira kuti Mariya ndi osiyana ndi amayi ena onse. Ndi chifukwa chake iye akuvomereza ukulu wa Amayi Mariya pakunena mawu amene iye mwini adanena Elizabeti, onena kuti, ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye wanga mudzandiyendere? Ndipo zotsatira zake, Yohane yemwe nthawi imene anali asadabadwe ndipo anali m'mimba mwa Elizabeti, akumva nawo malonje amenewa ndipo akusangalala ndi chimwemwe m'mimba mwa mayi wake. Ndipo Mayi Mariya tikati tionetsetse, pamene iwo Elizabeti adawayamikira kuti ndinu odala kupambana amayi ena onse, Mayi Mariya akuchita zinthu zodabwitsa zimene mwina kwa azimayi ambiri amasiku ano sitidakapanga choncho. Chifukwa pamene akumuwuza, akumuyamikira kuti ndinu odala mwa akazi ena onse, Mayi Mariya sakudzitukumula ayi, sakudzikweza ayi, chifukwa adakakhala azimayi amasiku ano ena pamenepa bwezi panono atayamba nokudzimva, a ine tsopano ndiye dimayi wa Mpulumutsi uja, ndiye mundimva kuti kodi mutani, ine ndiye wamkulu kuposa azimayi ena onse pa dziko lino lapansi, ndiye mundimva kuti kodi ndimafuna zinthu zotani. Koma Mayi Mariya m'malo modzikweza akudzitsitsa, ndipo kudzitsitsa kwawo kukuoneka chifukwa iwo akukumbukira kuti ulemerero onsewu kuti ubwere pa iwo ndi Mulungu amene adapangitsa. Ndipo ndi chifukwa chake iwo akuona kuti nkoyenerera kutinso aperekenso ulemerero wonse kwa Mulungu yemweyo, yemwe mmene adabweretsa ulemerero kwa iwowa. Ndi chifukwa chake akuimba nyimbo yotamanda yomwe pa Chilatini tingayitchule kuti Magnificat. Akutamanda Mulungu chifukwa cha zazikulu zimene Mulunguyo wachita mwa iwowa. Ndipo mu nyimbo yawo yotamanda, Mayi Mariya akuonetsa kudzitsitsa kotheratu, kuti iwo sanali oyenera, koma Mulungu ndi amene wawaona kuyenera. Iwo sanali okwezedwa, koma Mulungu ndi amene akuwakweza. Iwo sanali oyenera kulandira ulemerero, koma Mulungu ndi amene akuwapatsa ulemerero. Chinthu chachikulu chimene tonsefe inu ndi ine tikuyenera kuti tichitengere, umoyo umene Mayi Mariya adauonetsa, umoyo wosafuna kudzikweza ngakhale Mulungu atatichitira chachikulu chotani. Tikati tionetsetse, tilipo ambiri pa dziko lino lapansi amene Mulungu akangotichitira ngakhale kakang'ono pang'ono. Munthu analibe njinga ya moto, koma pamene Mulungu amudalitsa, analima bwino, ampatsa zokolola zochuluka, akangogula ngakhale njinga ya moto, komatu anthu ena samwa madzi ayi. Akangogula ngakhale ngolo, anthu ena osamwa madzi. Akapeza choyendera, galimoto, anthu ena kukanika kuti amwe madzi. Akamanga ngakhale nyumba, kukanika kuti anthu ena amwe madzi. Zimenezo ndi zimene Mayi Mariya akufuna kuti atiphunzitse, kuti sikhalidwe limene tikuyenera kuti titengere. Tikuyenera nthawi zonse kumayamika Mulungu pa zabwino zimene iyeyo akutichitira m'moyo mwathu, chifukwa zinthuzo sizoti zangobwera mwa ife tokha, koma ndi Mulungu amene ali kumwamba amene akutipatsa madalitso amenewa mwakufuna kwake, ndipo ndi yemweyonso amenenso ali ndi mphamvu zotilanda zinthu zimene yemweyo watipatsa, chifukwa ngati zinthuzo wakwanitsa kutipatsa, sizoti Mulungu alibe mphamvu zoti akhoza kutilandira ayi. Iyeyonso ali ndi mphamvu zoti zinthu zomwezo akhoza kutilanda ndikukapatsana zonso ena amene ali ndi mtima othokoza, amene ali ndi mtima oyamika. Ndi chifukwa chake lero lino inu ndi ine tikuyenera kuti tione kuti kodi Mulungu moyo wathu akutidalitsa ndi zinthu ngati ziti? Nanga zimene adatidalitsa nazozi, kodi zikutithandiza kuti Mulungu timutumikire ndi mtima wonse? Kapena pakuti Mulungu adatidalitsa, adatipatsa zinthu zimene inu ndi ine timafuna moyo mwathu, mtima woti timuthokoze Mulungu, timuyamike, kaya tidakwezedwa udindo kuntchito, kaya bizinesi yathu ikutiyendera bwino, kaya tidampempha Mulungu kuti banja lathu lidziyenda bwino, koma pakuti zonsezi zayambokhala bwino moyo mwathu, tikuona kuti palibenso chifukwa chomutamandira Mulungu, chomuthokozera Mulungu, chomuyamikira kuti apitirize kutipatsa madalitso ake. Mwina inu ndi ine, chifukwa cha zabwino zimene Mulungu atichitira, ambiri ife pano tayamba kutsogoza zinthu zothandiza umoyo wathu. Ayi, bola ndipite ku bizinesi, ayi, bola ndipite ku ntchito, olo za Mulungu ntazisiya. Mulungu lero lino akutiuza kuti ayi, tatiyeni titengere umoyo umene Mayi Mariya adawuonetsa, moyo wodzitsitsa, kuti ngakhale iwo Mulungu adawakweza kuti akuposa mzimayi wina aliyense, komabe adaona kuti ichi si chinthu choti achigwiritsitse. Iwo adadzitsitsa kotheratu, ndipo chimene adaona kuti nchofunika ndi kuyamika Mulungu pa zonse, chifukwa ndi Mulungu amene amatipatsa zinthu zimene inu ndi ine timafuna, kaya ndi udindo umene inu ndi ine timaufuna, kaya ndi kukwezedwa pa ntchito kumene inu ndi ine timakufuna, kaya ndi kupeza zinthu zimene moyo wathu umaufuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Zonsezo tikuyenera kuzindikira kuti zimachokera kwa Mulungu, ndipo ndi Mulungu yemweyo amenenso ali ndi mphamvu yozichotsa m'moyo mwathu. Ndi chifukwa chake tikuyenera kukhala anthu othokoza, tikuyenera kukhala anthu oyamika. Ndiye apa tikuyenera kuti tidzifunse kuti kodi inu ndi ine timayamika pa zabwino zimene Mulungu akutichitira moyo mwathu? Chifukwa kunena moona komanso kunena pandithendithe, Mulungu akutichitira zabwino zambiri m'moyo mwathu. Tangokhala ndifewo anthu osayamika, tangokhala ndifewo anthu osathokoza, koma Mulungu akugwira ntchito yayikulu m'moyo mwathu. Ndipo ena afe mwina tidadwala, koma Mulungu adatipulumutsa, adatichiza matenda mwina amene inu ndi ine sitimayembekezera kuti tingachire. Ena afe mwina tidakumana ndi mavuto akulu m'moyo mwathu, koma Mulungu adatipulumutsa. Ndi chifukwa chake akutiuza kuti pa zonsezi tikuyenera kuti tidzimuyamika Mulungu, tidziyamika dzina lake. Tatiyeni tsiku la lero titengere chitsanzo chimene Mayi Mariya akuchionetsa, makamaka pamene iwo sakudzimva kuti ndi mayi wa Mulungu, koma akudzitsitsa, akumuthokoza Mulungu ndi kumuyamika pa zabwino zonse zimene iyeyu adawachitira. Nafenso tiye tikumbukire m'moyo mwathu kumamuthokoza Mulungu ngakhale pa kanthu kakang'ono kamene iye wachita m'moyo mwathu, chifukwa Mulungu tikati tamuthokoza, ndekuti Mulunguyo adzapitiriza kutsitsa madalitso ake pa ife anthu ake. Amen.